Tenemos aquí una 2013 Chevrolet Silverado 1500, 5.3 litros. El problema de esta camioneta, de esta troca, es que hace un golpeteo o hace un ruido como si fuera problema de volante, cuando el volante se craquea. No sé si lo pueden escuchar ahí en el... No sé si lo pueden escuchar. Bueno, tiene dos problemas. Tiene lo que es la luz del motor encendida, que ya escaneamos. Tiene el sensor, el crankshaft sensor. El sensor del cigüeñal necesita ser reemplazado. Y un sensor de oxígeno. Pero el ruido principal, el que tenía preocupado al cliente, es el traquido, el ruido, que pensó él que era del motor, problema de motor, problema interno o problema del volante, del flywheel, que le dicen, es lo que le habían dicho a él. Vamos a mostrarles aquí abajo. Ese es el ruido. Que se escucha, ese es el ruido que se escucha. ¿Pueden escuchar? Tiene también un líquido de aceite. Vamos a tener que reparar también, pero quiero mostrarles este problema aquí, ese ruido que escuchan ahí. Vemos ahí el volante en la pantalla. Todo parece indicar que de ahí es donde viniera el ruido. Pero vamos a ver en realidad qué es lo que está produciendo el ruido. ¿O es el volante? Problema en el motor, problema interno. Volante, flywheel, como le dicen. ¿O qué puede estar generando ese ruido? Vamos a ver. Quiero que presten mucha atención aquí. Vamos a poner el foco por aquí, uno donde se sostenga. Vea usted. El problema es más sencillo de lo que se pensaba. No es del volante, no es problema de motor interno, problema interno del motor. El problema es esta cosita que usted ve aquí, lo cual se llama arranque, marcha, starter, como le digan, donde usted no está viendo. Esta cosita aquí, el starter, veo que escuchar. Vamos a sostener ahí.
con un desarmador plano puede usted sostener ahí una camisa, la camisa que va por el bending del arranque del starter de la marcha. No hay más ruido. ¿Ven? Lo soltamos ahí y el ruido continúa. Por aquí, vamos a ver por aquí. Mire, el ruido cesa. Vea. Siempre que sostengo aquí la camisa del arranque de la marcha del starter, deja de hacer el ruido. No es problema de volante. ¿Quiere escucharlo un poquito más fuerte? Ponemos un poquito de presión aquí contra la camisa, haciendo presión hacia el volante y el ruido aumenta. Vea usted. Hacemos presión contra y el ruido cesa, deja de hacer el ruido. Soltamos y el ruido continúa. Así es de que vamos a reemplazar el starter en este motor. Esta es la parte que hay que reemplazar. Así es de que, amigos, no se dejen llevar por el ruido, porque a simple vista, a simple oído, como decimos, parece que fuera problema del arranque, del volante, perdón, del flywheel, del flex plate. Es el que está girando ahí, lo podemos ver. Pero el problema en sí es el arranque, el starter o la marcha, como le digo, como usted le llame. Así de que, amigos, es hora de reemplazar el starter. Bueno, amigos, tenemos aquí los starters o el arranque, los arranques, arranque, marcha, starter. Mire, a pura gravedad el bending sale. No debería hacer ese movimiento así tan simple. Ve. Pura gravedad sale y se queda. Cuando usted le da la llave a encender, el starter, la marcha del arranque hace este trabajo, mire. El engranaje sale. Una vez que el motor ha encendido, usted suelta la llave y el bending regresa a su lugar. Mire, y este sale. No necesita ni hacer tanta presión uno. Y se quedó ahí. Bueno, el problema de esta troca es el ruido, que parecía que era el volante, flywheel, flex plate. Resultó sobre esta cosita, el starter, el arranque, marcha, como le llamen. No olviden, por favor, amigos, suscribirse a mi canal, darle like al video, compartir con algún amigo. Muchas gracias. Cualquier pregunta también pueden comentar en el video, hacerla en el video. Gracias. Vamos a poner el starter nuevo. Luego, después de eso, misión cumplida.